Инфраструктура тытӑмӗн аталанӑвӗпе ялсене хӑтлӑх кӗртесси пӑшӑрхантарать. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама Чӑваш Енре пурӑнакансем республика Пуҫлӑхӗнчен пулӑшу ыйтрӗҫ. Мӗнле пурнӑҫсем? Пурнӑҫ япӑх. Япӑх? Япӑх. Шыв ҫук? Шыв ҫук. Муркаш районӗнчи Ҫармӑҫкассинчи Виталий Хлебкова ялта шыв ҫукки канӑҫ памасть. Ялта шыв пашнине лартман. Тӗрӗсрех каласан ӑна лартнӑ. 1976-мӗш ҫулта. Анчах тепӗр икӗ ҫултан темшӗн тепӗр яла кӑларса кайнӑ. Ҫапла Ҫармӑҫкассисем пашнесӗр тӑрса юлнӑ. Шывлӑ пулас тесе хӑшӗ-пӗри килте пусӑ чавнӑ, теприсем пӗверен йӑтнӑ. Ҫапах та ҫулсерен шыв ыйтӑвӗ ҫивӗчленсех пынӑ. Вара 2018 ҫулта шыв пӗтсе ҫитрӗ, халӑх нушаланса ҫитрӗ. Эп вара йӗркелмесӗр карӑм район администрацине Тимофеев патне. Карӑм та пулать, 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 пырчӗ халӑхпа собрани турӗҫ, туса парать тесе паян куна та ҫук. Хальлӗхе шыв кӗртме проектпа смета хучӗсем хатӗр, вӗсем тӗрӗслев тухаҫҫӗ. Унтан тухсан Ҫармӑҫкассисене шыв хӑҫан ҫитесси паллӑ пулӗ. Яна Войцехович та Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ патне пулӑшу ыйтма килнӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗр лаптӑкӗпе тивӗҫтернӗ, анчах унта ҫитме май ҫук. Олег Николаев ыйтӑва тишкермеллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов.